Mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM, kĩsese kĩla kĩtongoetye Ũkamba, yes, kwondũ wa kũete matangaso ala maĩlu na ala mo. Nĩkwĩie nesa kana ti sawa kwathũka na ti kana tũkwathũkĩte. O mĩtũkĩ nũneew'ĩte tinaĩ Masakũ. Yu nĩtũkũnie ondi vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, yes. Nĩ kenda ĩndĩ tũkũetee ĩla yĩtawa Athiani Night. Na nĩkwĩie nesa nĩwĩsĩ ti tambũka ndambũka itĩthaa na aini maitũ ala me nguma ala matambũlĩkanaa Ũkambanĩ. Na mũthenya ũsu wa matukũ 25 na matukũ 26, nĩtũkwĩyũmbanĩsye na twĩ tiari na twĩ sawa na twĩ na mwanya. Tũkĩte vu kwaku Kitui kũu Mwĩkalya Mwingĩ, Mwĩkalya Kitui yonthe mawĩthyũlũlũko. Tĩthĩane matukũ asu ma 25 na matukũ 26. Na ĩndĩ ũtukũ ũsu wa matukũ 26 tũkamba kwĩtha na ndanzi vaya Parkside Villa, nĩ kenda tamba ũtanĩthya nĩ aini maitũ. Evo Elikovuta, karibu sana. Yeah. Yes, Elikovuta. Uluka. Ikala, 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 ikala. Nikauluka, ikala. Elikovuta style ya mbwambo. Nĩ namo. Yani, wathi ũsu nũtungiwe. Yeah, nũtungi. Lakini hii style ya mbwambo, yo yĩvo kana nĩvo? Yĩvo. Yĩvo. So, yu ĩsu ĩla no mũndũ, no wone mũndũ, ũkatwa ũkonani. Yeah. No wone mũndũ style ya mbwambo. Ngavine waneza. Ngavine waneza hii. Nĩ ũtavany'a. Yes, kuja. Yeah. O tondũ wĩwetea mashabiki, nĩwew'a twĩna kyathĩ kĩu kĩ matukũ 25, 26. Okay. Na nĩnĩsĩ, o tondũ wĩyumĩtye, nũvangĩte ũmanenga kĩnze. Ĩĩ, kĩnze. Matukũ asu 26. Ũtukũ. Tũketha sua wa katano, ũtukũ. Kabisa. Na ĩndĩ, ngĩtha na kĩndũ kĩĩ kya ũseng'ya nĩ ngĩtha ata? Kya ũseng'ya? Ani, kwete mũndũ kũndũ ũteũtaĩa ngĩtawa. Oh, surprise. Surprise. Ũketha na surprise, surprise yĩ wakati. Ũketha na mũeni wa Changamwe. Mũeni wa Changamwe. Ĩ, ũla wambonisye helicopter style. No, ndiona ĩ. Kwisha. Ũvũngũ. Ĩ, na mama ndi matau ma ũvũngũ. Kwoou mũthenya ũsu andũ ma Kitui meyũmbanĩsye kũkomana na mũeni wa Changamwe. Ũla wambonisye style ya mbwambwe. Ĩĩ, na aimwony'a ĩ style o kidogo tu, kionjo. Amwonisye style. Yes, nĩkwatĩwe ĩwa ũsu nĩwe ũsyo nguu mwenje mwene kana nĩ matukũ wa etwa helicopter. Na ĩndĩ kana style ya mbwambwe. Ĩĩ. Matene matukũ 26. Nĩ va Kitui. Matukũ 26 tũketha mwana katano nĩ mwai wa mũonza. Ũtukũ ũsu tũketha na ndanzi myaki va Parkside Villa, Kitui. Kwa Mama Safi. Kwa Mama Safi. Kwoou mashabiki makwa moyumĩlye kwa wingĩ, nũndũ sio ũsu ngakwatanga ngitaa nũndũ amekwata kwata. Nũndũ vandũ vaingĩ measya naekie kwina. Tena ndimwete mũeni wa Changamwe. Yes, nĩ kenda mwĩyone style ya mbwambwe. Ĩĩ. Ĩla design.